Maiteípa, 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 mba'éichapa péina kóina na'ãme aju jeýma hína ha agueru ñandéve ñane programa, pende programa. Ka'ay ha toralo, hermano-kuéra. Abrazo rompe espalda, Frank Itapúa Paraguáipe poromyangekói ha poromomaitei ha ja'ueta pende rovasa enterovetévape jaharei jeýma hese ñane programa Ka'ay ha Toralo ryke'ykuéra. Maymáva oñe'ẽva peẽme Rubén Emilio Vázquez ha'etéva hína. Peñemoĩkena, pemboúkena la pende ñe'ẽpumi, pemboúkena la pende ñeporandumi, pende jehaipyre'i ha más 59598 562 975 ñane número ha'éma hína. Peikuaamo'ãingo ryke'ykuéra ma'erãpa ko número oĩma hína. Aguyjéke enterovetévape peimeháre ojapysaka sistema Radio Guasa avei ojapysaka hína Facebook-pe. Ojapysaka ñande rehe YouTube, ha'etéma. Roe Sergio, ha'etéma. Aguyje ndéve ejapoháre ko'ã tembiapo ha ikatu hag̃uáicha ñande avioláo ai japo'i yvytupepóre amo Facebook-pe ha YouTube-pe. Ha ñamosarambi avei ñande audio opa rupiete, peichaite oñeñopytyvõmba ko tembiapópe. Aguyjéke ndéve g̃uarã che angirũ, Ñandejára tanderovasa mbarete porã, Ñandejára jague, ñaime oñondive ko tembiapópe ryke'y. Péicha hína, jahaite veráma hese, ñeporandu'ikuéra oĩko, sí, sí, siempre ñande oración, ayuno, vigilia mbarete. Ah, gana sin falta. Pe jepy'apýpe ja orapaite pende rehe hína. Pepo'ýke la pene ñeporandu ryke'ykuéra. Ñaime Juan, Evangelio de Yahshua HaMashiach según el apóstol Juan. Edición número 173 lo oĩta. Ha che chiũ. 173 ryke'y. Ha'etéma hína. Hola. Che sorprendéta lo oĩta yma che mandu'a. Ndaikatúi número ahendu ndaikatúi ahecha añembicha jepemi pe mba'e. A la cabeza héra. Ha péi osẽma dos veces al día. Ivaivéma la por de porque inventárã la ehuguárõ. Ha teoĩ la ndehuguáirõ umía la vicio he'i oĩngo ha ja, eguatamína che. Topoiti che supera jey gueteri che valle-pe mba'éiko la héra pegua Henry héra che mandu'a. Upéva ni ndereroiterei formal-ma. Ha che supera. Upévango tal punto que oúti kuñakarai oikoramo ramo la este moto. Ha ou hasáto pe hóga frente-pe oumi la kuñakarai mba'e oiméne ofrena la idelantera. Mbarara mbararín mbereketúnve ohóne óyve hepói no'ãiane. Koti sarambi guarara osẽ ita Henry odipara oho hese. Creíamos que ohóta osocorre la kuñakaraípe, pero el tipo se fue. Señora, señora, mba'e número opa la nde chápa he'i chupe. Ou hag̃ua ñinela. Qué bárbaro. Ojepy'apyve upévare que la oposocorréne. Kairõ chugui kuñakarai. Ay, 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 anécdota de aquellos tiempos, o sea. A la pinta, gracias ya oñasẽmba, heta vicio ko oĩ naiporãi. Upéva ko ha'ete ndaiperjudicial pero a las pintas la nde rekói hína la ha'ete oĩ nde gusta la inúmero JDB lo oĩtame hag̃ua ivaijýva upéva. Edición número 173, upéicharõ lo mitã animo ápe oho pe tanteáina pe número aíti. Ojapóta nde lo mitã. Ha'ete vaína. Mba'éiko á ñane ñeporandumícha. No, péva ojerrespondepáva. Ñandéko jaikéta ko'ág̃a Juan chami 173-pe ñaime, sí, no, 19 ojeikéta. Ndaijavéima ñande la hetaiteima ojeexplika péva. Hetaiteima ojeexplika la mba'éicha rupípa la Yahshua, el verbo, que no es el Padre, ome'ẽma nio. Ya está, ya está explicado ya ese. Ya, jaikéna por lo menos péva nohendúiti la ñande audio anterior, porque hay que buscar. Sí, porque si no hay atrasada. Bueno, 19. Mba'épe japyta hína, mba'e oiko hína Juan capítulo 1 verso 19. Héẽ, péva ko oñepyrũta otestimonia hína péva ko Juan el Bautista. Péva oĩta oporandu he'i que pero upéva oĩ amoivango otro lado oĩ, pero bueno, vamos a ver si tocamos. Mba'éichapa la Juan oĩ oanuncia la Yahshua la este el Cordero oñe'ẽ jatoka hína ja, pero amo adelantaimínte ko la oĩta la oporandúma. Mba'éicha la ha'e, ha'e oĩ he'ígui péva ha'e la Cordero de Elohim, nambre ha'e el que viene detrás de mí y todo aquello. Y mba'ére la upe rire, mba'e la ojehúva chupe la o, o era el, el, el mismo Juan jepi upéva la oenvia va'ekue la oporandu jey Yahshua-pe ha'épa la Mesías ja. Pero ese va, vamos a tocar un poquito más adelante. Pero como introducción lo mitã la oporandúma hína. Ñandégui ñeĩ ko'ág̃a 1.19. Ha'e ome'ẽ testimonio mávapa ha'e realmente. Allá. Entonces, él da testimonio de quién es él ha máva la oguahapykuéri allá. Ha upéi lo oĩta oporandu ha mba'ére upéicha ha'e oho ha'e oduda jey. Bueno, todos pasamos por, por un momento ñamotenonde'imírõ un poco pe comentario allá. Este, todos pasamos por momentos de crisis en la fe. Pejéta che nahániriha. ¿Mm? Todo lo que tenga sentido humano, ser humano ha jareko problema, dificultad. Y siempre jareko momento moõpa ojepresenta ñandéve peteĩ nderemo'ãi che nunca ndedudái hague. Lo que Juan pasó es muy difícil, muy duro. ¿Verdad? Él quería estar seguro, oise seguro porã, asegura porã. ¿Mm? Tal vez tenía algunas ideas, ya la ha ndohecháiti ha'e aja no, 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 nontende porãi. Entonces Yeshua he'ika chupe, nde ehecha oĩmbávo la señal, eñetranquiliza, akumplipaite che la señal, emañana la señal, vos como profeta, yo estoy cumpliendo la señal, eh. Te vaya a preocupar, che ha'éina. Entonces, mba'e pejéta peẽ a veces a las pintas será pio la añevendecíta, será pio la asẽta péagui, después de que nambre naiporã la porte kuri todo tranquilo, vy'a, aleluya, gloria, Yahweh, Yahweh es poderoso, ohasa problema lo mitã jave atu nevaro, ah, péa che jaha'úma hule ave nevaro, ndochyryvéima la bollo, inútil ma che nambre na oho rei eso ojeplaguea. Ea, ha ndaha'éi ndarekokuerevéi mba'éicha evevemo'ãi. Entonces, normal. Eso es, jahasa ahí por el valle de duda. Eso se llama valle de sombra y de muerte. Upéva mi momento jahasa ijetu'ueterei ha opa nde de todo eñeconfronta. Pero grande es el amor de Yahweh que siempre da una respuesta ñanenuhẽ jey upéi. El apóstol, o sea, en este caso Juan el Bautista, bueno, no murió dudando. Mboýta oĩ omanóva en su duda y en su incredulidad. Ha hendyve. ¿Mm? Ha hendyve hína. La hemos hecho ejacobarda. Ivai oiko la cobarde ya enega la fe ha eho emano upéicha, pero la ejacobarda ha pe eñearrepenti ha eju jey upéva iporãve. Pero Juan el Bautista, él, él no murió dudando o, o renegando o lo que sea. Ya, él recibió la respuesta y bueno, oĩma, tranquilo. O sea, no, no, no hay nada grave allí, ¿verdad? Pero sí podemos sacar enseñanza entero. Ikatu jahasa momento duro y difícil. Che, ñemoĩmína nde ilugar hína calabozo de hendy otĩĩ otarã gueve hína ha ehendumimíma lo mitã ohaimbe'e hi'ácha hína iepa hína nde rérape ha mba'e ha. Ja'etekói mba'éiko epensáta hína gueve. Cualquier problema dificultad jepe ou nde ha nde pytaryryipáma hína la umi ehasáva tuku mba'e oikóta hína. Y bueno, jahupytýta voi hína guága ñakomentave ne ág̃a ja. Este, ha péa che irũ. Eh, bueno, jaleéna péa tuiche la si no jarresponde, jarresponde onde jikóta. Jajapóta pregunta, oĩ programa ahí, eh, pregunta y respuesta. Ndéma jajapóta entonces. 19. Este es el testimonio de Juan, cuando los judíos enviaron a, de Jerusalén sacerdote y levita para que le preguntase, ¿Tú quién eres? Máikonde. Ndéiko mba'e mbopuha che mba'e apo nde la mba'e nde la ne misión, mba'e mba'e la ne mundo. Autoridad será. Enviado. Ha'e oho mba'etekóta la ojehechakase rire ha'e ha ojeexaltase mba'e ndojapói upe. No, oho chupe che irũ umíango karai peguasu mbarete porã hína jerovia Israel pegua, tupao guasu pegua de los templos será, autoridad religiosa será, oho oindaga chupe. Oho oporandu chupe mba'e ome'ẽta ome'ẽta testimonio. 19. En, este es el testimonio de Johanán cuando las autoridades yahuditas, no, autoridades yahuditas, le enviaron de Jerusalén unos sacerdotes y levitas para que le preguntaran, ¿quién eres tú? Ah, la pinta será allá y tremendo y te digo, ande Juan o predica, oñe convertir lo mitã, oñe arrepentir pecado y lo mitã abandonar pecado ha oje nde. Ha nde yo mba'e permiso mba'e apoha oneína, eh? Nde yo reko orden más cobertura avei oĩ famoso. Ndéiko ma ne pastor principal ha ne pastor general ha mba'e presbiterio ma ome'ẽ nde cobertura. Mira, upéiko osẽ hína ko'ã por lo menos, por lo menos, eh? Eh, no, ha'ekuéra oĩ porã por un lado, por un lado oĩ porã porque ellos eran los encargados de cuidar, de velar, ojapóva, este, o sea, ha'ekuéra opa la itrabajo arã kuri allá literalmente, pero akuángo teóricamente nde hína. Porque eran las auto, acá la autoridad mburuvicha guasu jerovia pegua, bueno, Tehomína anga motove ha'éta peẽme hína pe 23 umi avíkola igústota hína pepe peñeme'ẽta en cuenta mba'érepa la ko'ã inambipu'ãitei ko'ã levita fariseokuéra autoridad del templo mba'épa la tanta interrogación interrogatorio peñeme'ẽta en cuenta hína. Ko'ág̃a ha'ete ndahypyguasúi hína pero por lo menos ocumpli hikuái la ifunción de autoridades autoridades religiosas allá. La oindaga he'i pues él encargado ani hag̃ua pechahái oaparece un porque oaparece mimakuéi la falso profeta entre varios falso Cristo antimachia no falso sí falso Cristo entonces akua ojura katrosante umi ape hañoĩma ha oñatende ko Juan mba'e apoha ko a las pinta último vengo ndatumo'ãi la jejapose jajapo péva hína oĩtamo hetaiterei la gente osegi Juan-pe. Entonces, mba'ére la ou ha'ekuéra la en primer lugar mba'e la tanto monambi ko'ã mba'e la ou oporandu. En primer lugar porque ha'ekuéra peteĩ autoridad espiritual. Ña aparte jareko peteĩ ejemplo porã, ñande ñaĩ adentro de, delante de alguna congregación. Ha en, en la, la diferencia de ko'ã fariseo la ñande jaguata porãve arã dentro de la justicia de la, de los mandamientos allá. Ko'ãngo esta parte oviola hikuái pero hovamokõi. Ojapo ko pillapa chokua, po ñande por lo menos jareko aípa pe este autoridad ikatu hag̃uáicha ña'indaga, jainvestiga mba'épa la ñande congregación-pe oike hína, mávapa ou, mba'épa ogueru, mba'épa opensa hína, mba'e doctrina-repa ou, ha'e oúpa oaprendérõ térãpa ou okonfundírõ, ja ha'e lo mímonte erekórõ grupo embo'eha hína. Iquisquilloso umi ande ñatendepa, mitã ko jasurúnte a veces oñemoguenito'i ha iponchogui olao ojapi nde rehe cadillo ha nde neñeme'ẽ en cuenta je'i, no ndevaro. Ha ko'ã ko más o menos upévagui la jahecha que no ndaipóipa una falsedad, algo o ikatu va'erã omboyke chuikuéra la iministerio, oafecta chuikuéra la igananciamiento ko nde jahecha que Ha todo y todo era preocupante orrevisa porque okorre la voz, profeta, a las pinas mba'éichapa profeta péva, ma mba'eichagua profeta ñamañamína la Torá ma ma upéva ne'ĩna, mba'eichaguaite upéva upéva oiméne la listo ma upéva oikũma hína la machía, upéva oiméne ndoikuaái no ofalta la discernimiento allá. Ndorekóigui la Espíritu Santo ha'ekuéra la hetaitei mba'épe oguatakarẽ hikuái entonces iñepytũ chuikuéra heta mba'e. Ha entonces ou hikuái oanalisa autoridad espiritual. Ha'ekuéra la oikuaa la escritura, la profecía, la mba'e mba'e ha'ekuéra la autoridad espiritual omanejárõ umi haguéicha. Pero discernimiento, pero la ñepytũ ñande omba'eteko la ñane discernimiento. ¿Eh? Ñaĩ en comunión con, con el Padre, tome'ẽ ñande la Espíritu Santo, comunión con el Hijo, como maestro ha'e mbo'ehára ramo ñanembo'e hag̃ua por medio del Espíritu Santo. Odiscernika ñande el Padre la jaha porãva hese, pe tapichápa ombo'e porã, oho porãpa hese hína, ñande guía porãva. Ha upéva la ohecha topa la ofalta'imi chupekuéra porque oindaga he'i, nohesakãi chupekuéra, nointerpretái la propósito de Juan, profético de Juan, no nohechakuaái. Y mucho más tú haces de Yahshua pe rire oñeha'ãta hikuái oborra guei que la tamba'e oĩ ave. No ha la, no, no, aunque no estaba, no, noĩri aja hikuái correctamente la Toraite ndohói, la Torá pura, la ley de Moisés, umi aja ha'ekuéra oviolapa voi ahí, pero en su carácter de líder ou hikuái oindaga. Orekuáigui la idoctrina ha omombaretetei upéva ahígui la icreenciakuéra la mba'éicha piko ha'ekuéra omomarãve pe ijypykuerakue ojapo va'ekue léi mandamientokuéra he'i. Ha la itradiciones, la ileyes judaica, tradiciones de sus padres, ijypykuerakue ojapo va'ekue léi mandamiento interpreta. Ha upéva rupígui ahí la sa'i la discernimiento oreko he'i, aunque oreko celo por Elohim, obviamente sí, oreko he'i pe celo, pero falta choko oguata porã en justicia. Ha mboýta peichagua oĩ tapicha opaichagua jatopa hína oĩva isarambíva pe diferente congregación. Ha'ekuéra oiko peteĩ celo, oiko peteĩ fervor, pero la Torá umíva odevia he'i. Pépe ha'e oflojea he'i. Alguno oanula ha mba'e voi no ndoikovéima hína po acá celoso de jave, pero ofalta chupekuéragui la este oñalinea la Toráre. Porque nde la ha'éta nde la nde rehayhu la jaguépe, pero nde la enega la imandamiento, o sea, eviola la imandamiento, o embojoapy, oipe'a la imandamiento, pues nandejustifica jey no ndovaléi jey ndéve mba'everã. Upépe la pa'ã oĩgui ko'ã fariseokuéra niña. O sea, ikatu jarrescata pe ahí la ndaha'éi nde la ehayhu hague la Ñandejára jaguépe nde ojejustificapátama nde ojejustificapáta entéro mba'e ahí. Ndaha'éi la péicha. Ha overifica hikuái la orekóigui obligación overifica hag̃ua la mba'épa la ojesucedéva. Tipo pe comisario campaña yma oikóti alguna cosa'i ha ohóma orrevisa chiu. Mba'épa oĩ, mba'épa che aikuaa jepe ni. Upéva tu oraha voi pe tejuruguái puku ha upéva oñapytĩ oĩ alrededor iku'áre ha naimbokái mba'eve ha'e upéva ha'e la oipurukuaa tapicha. Oapepiro nde la ahecha jepe che umi yma general Letrone tiempo-pe. Ha upévape nde oĩta oho ojeplageágui cualquier cosa oĩ ha ohóma ha'e. Ya alasan alasan'i silla silla oñemombo hi'ári ha ja ohóma olia iku'áre teju ruguái ha ja ohóma. Ipu porã'imi che como ndaipói oñemboja chupe. Añembojamína avei. Ha upéicha hague, ha oho verifica ohecha orrevisa oreko la autoridad. Ha bueno ha ko'ã fariseo-kuéra maestro de la ley umíva upéva ndéi la ojapóva hína guépe, oho ojapo hikuái revisión. La diferencia que ilomorekuéra ipúta la teju ruguái. Nda'emo'ãi que ha'ekuéra ojukáta Yahshua oheréita chupe hína. Al revés la toque ave. Bueno. Mba'e ikatu jarrescata pe testimonio de Juan el Bautista? Mba'e la jarrescata? Pa jaikéta hína anga ha'éngo ou okonfirma de parte del Padre aja. Upévagui la tema. Ha'éngo ogueru peteĩ, ou ojapo peteĩ anuncio, ojapo peteĩ preparación, ou omonambipu'a lo oĩtãme. okorrehi mimi, osapukái chupekuéra, Peñarrepenti, peñarrepentíta o háke, háke la ácha ñaoĩma ojehapo'óta la yvyra oĩ vaipa ndahi'áia. Pati mensaje tremendo. Otra tata hendýva Eñarrepentíke, arrepentido, convertido, péicha voi oúne. Amigo guatakarẽave omoapuntávo hikuái hese pe hova mbytetére ha nde péa nde péa ne amóa, eñetranquilizáke ejapo porãke, cháke nahánio péa. Diachore, máigo mba'e ijapoháigo péa. Péro oikuaái hesakuápe he'i lo mitãme, ha upévaregui lo mitã iprofétama ne péa, ojerrespeta che. Esa ñandépe oho guare ñemoñapymikái la ha'e ojapo guare pe ñemoñapymi aja. Ndaha'éi la ohóva ñande pórtepe ñane congregaciónpe mba'e kyhyje kyhyjépe oúva uno dos mba'e. Nde. En masa che compañero oñarrepenti lo oĩta. Ah, oreko autoridad, hay razón, hesakuápe he'i la cosa. Pero oĩ mante arãgui la ndoaceptái ha la iñakãkoty omba'apóva Nambi Kapacho. Nambi Kapacho secretario oĩmba oĩ. Pa oheka oĩ lado ág̃a la mba'épa ojapo hína. Este Juan 1, 26, 27 jatopa oĩ la primer testimonio jatopáta hína. Ikatu moĩ jarepasa'imi hína, amo tove oĩ oĩva. 26, 27. Juan le respondió diciendo, Yo bautizo con agua, mas en medio de vosotros está uno a quien vosotros no conocéis. Mba'e la oguerúva primerorã ha'e la ontrega. Oĩna, che aju ajapo hína ko tipo la che apykuéri oúva hína la tema. Abriendo camino, preparando, ¿verdad?, para el encuentro con el Mesías. Pe ajahopytývove ág̃a realmente upéva pe versículo la iprofundo lája. Che chemondýiva. Chemopĩmbaite la ojerrevelávo mba'e che mba'e la oikuaave. Imba'e con razón ra'e la ojepy'apy ko'ã pa'i guasukuéra aja porque ndaha'éi voi ko vyrorei la ojapo hína. Mba'e jarekove hína 27 pa. Este es el que viene después de mí, el que es antes de mí, el cual yo no soy digno de desatarle la correa al calzado. Las pilas. Oĩ yma la secretario la jepoíta vove la ñemongarai hag̃ua, ja la eike hag̃ua la og̃uahẽvo peteĩ ógape, siempre oĩti isecretario'imi la Humildemente ha'e igual itrabajo oipe'a nde hína nde py rehegua nembojepyhéi bueno. Che ni upearã ndavaléi chupe he'i Juan, iñumildeha che la el carácter de la humildad que tenía ya. Pero carácter de la autoridad es otro. Ani nde confundíti la he'i pohýi haguére nde upéva ndaha'éi orgulloso. Pero la iconducta, la ijactuar delante de los demás, upéva la humildad hína. Noñembotuichái, noñemborusúi ha ome'ẽ la lugar la okorrespondévape, ha'e ndoipe'aséi mavégui la ilugar. Ndoipe'ái lugar Yahshua. La misma cosa Yahshua ojapo kuri. Upéva jakomentáma kuri Filipenses tio lo oĩta oruka ontende vai akuéra. Ha upépe ko he'i voi Yahshua ha'e ndoúi ousurpa la lugar, ndoúi oipe'a lugar Yahweh, sino upe rire Yahweh omoĩ chupe la oĩ hag̃uáme. Ha Juan upéicha nde. Una parte ko he'i voi taiporã ha'e tokakuaa ha che tañiñi he'i. Yahshua. Entonces jahecha pe testimonio aja mba'éichapa omoñepyrũma ha'e oavri pe tape ha oñanduka lo mitãme mávapa hína la Mesías ha mba'e apópa ha'e tuichave mba'eha chugui ha la ha'e voi péicha orekórõ pe autoridad ha peichaite opredika hína ha lo mitã orrespeta chupe ha he'i jey chupekuéra no, che oyrõreína pe oúva hína pe rire oúta hína upéva la bah upéva peor omonambipu'ã ko'ã fariseokuéra ko moõi oime upéva mba'e apoha mba'eichagua mba'e pio aja. Ha péi ereko jey otro testimonio 1, 29, 34. Ha péva jey ha'e peẽme. El siguiente día, otro día jeýma he'i, Juan ohecha Yahshua-pe ou hína, ha'e oĩha otro lado. Ha he'i ha'e, Na'ápe ou upéva ha'e la Ñandejára Jahue ovecha ra'y, oipe'a ñandehegui ñane angaipa ha enterovete ko mundopýre oikóvagui. Di. Mba'etekói ochirũ. Ha péva la angete la oĩta oporandu mba'éicha, mba'éichata la péva ha'e péicha he'i ha upéi katu amo últimope ohojy oduda pya'e. Ja comentáma upéva, a veces oikonte oĩ ko'ã. La isincero la jaheja la escritores-kuéra nomo'ãi mba'e ko'ã aja. Ha mboy pasaje ko pe Antiguo Testamento jareko la ofalla'imimi los patriarca-kuéra, pero ndaha'éi upéva pe parte ofalta mba'e. No, ojejapopaite jahecha hag̃ua aja la debilidad siempre oĩ. Pero ñalucháva contra-pe aja ome'ẽta ñande siempre oportunidad ñasẽ hag̃ua adelante. Péango ko Ñandejára ovecha ra'y oúva ombogue oipe'a pe angaipa enterovetéagui hína he'i. Péango ha'e pe che ha'eakue peẽme ko kueheve, che rie ou peteĩ kuimba'e. Oĩma akue che mbogue, ha'e oĩakue voi che mbogue he'i. Mba'éregua he'i upéicha? Porque ñande jahecha Juan 1.1-pe he'i kuri en el principio era el verbo, o sea, Yahshua oexistíma voi en forma espiritual antes de su forma, antes de encarnarse, antes que el Padre lo haya hecho hombre. Ha upéva ko'ýte omonambipu'ã jeými las pinta po mba'e. Mayo, upéva la mayo hína pe hetaitéma oñe'ẽ ñandéve, hetaitéma oprepara lo mitã mba'eichaguáio hína upéva aja. Ha ko'ýte ko ha'e mboguejy voi oĩ ra'e ha las pinta. Eh. Sí, antes que yo, primero que yo, o sea, tuichave mba'e oĩ chehegui ha areve moĩ oĩ ndaha'éiva. Eh. Así que, chéko nakonoséi va'ekue chupe. Ikatu hag̃uáicha oñemanifesta la Israélpe, la ha'e, upearã o sea aju aporomongarai aporomoñapymi ko ýpe. Porque ha'e oúta hína ña gente ojotopa hendie la pinta mba'apoháiva. Monambi pu'ã che ha toda duda, todo. Paichaitéko oiméne upépe ramo esta fariseo levitakue odesenrolla mitã torã ra'e porque pytũmbyete oheja chupe. Oñekumplíva peteĩ profecía muy importante ha'ekuéra noñeme'ẽi en cuenta. Ko nació guare moõi ha'ekuéra okéina. Cuando nació, cuando vino oupa guare umi otro tetãgui umi mba'éicha piko autoridades mburuvichakuéra, astrónomo-kuéra mba'éicha piko osaluda hag̃ua Yahshua-pe. Herodes oporandu va'ekue chupekuéra, he'i chupe lo mitã mal omalinterpreta los tres reyes he'i no. Tres reyes digo amo 400 ipi'u. Ha ponguare ohecha okéina. Ha'ekuéra ne'ĩra imandu'a oĩ. Herodes ojukakapa mitã umía no ha'ekuéra okéina. Oñekumplíma la profecía ha'ekuéra. Ojo, ha ñande digo mba'eteko. Oĩma señal ojesucedea lo mitã okéina, okororõina espiritualmente. Japágue lo mitã. Ejetyvyrovyro, ñamaña, ñaanalisa ñande rekovemi, jajeprepara porque hendy hague hína. Ha ñaĩ porã, ñañemoĩ porã ñande kuatia, ñande rekove jaguéndi ha ñañeaprende hatã ipóre ha jachuapóre ha katu hag̃uáicha ñande libra ha oiméramo jaháta jaha tranquilo porã porque otiritiri osunusunúma. Ja oñepyrũpyrũma chirũ la asuntéki. Ja opáma oho dolores de parto jañepyrũpyrũma pe ku otro. Che mbovy'aipipaite péva, osea, jahechami upéve, upéve la, upéva la testimonio ha oúrõ ome'ẽ. Ha he'i Che aju, che, che ahecha chupe, he'i Juan, verso 34. Ha che aju ame'ẽ testimonio, he'i, péa ha'eha Ñandejára Jahue ra'y. Ha péa ko testimonio de Juan lo mitã la hasta hoy día noñentendéi. ¿Por qué? Ha'e he'i, Yahshua es hijo de Yahweh. Ha lo mitã he'i, Jesús es Jehová, Yahshua es Yahweh. Ha la testimonio de Juan? No, gracias. Ñamañána che la ñande Biblia mba'épa la he'íva jainterpreta porã. Ha'e oĩngo guei, Juan oñepyrũma oĩ la testimonio jýpe. Ha péi la apostolekuéra enterovetéva ombo'e jýpe. Ha dicho sea de paso, péape jarresponde pe angete okontinuase va'ekue Yahshua Yahweh rehegua hína. Ha péva moõ ñamoingéta kua ko versículo. Angete ñañepyrũ guare upe pregunta okontinuase Juan 1.18 na'ãme. Péva nde g̃uarã. Yo le vi y he dado testimonio de que este es el Hijo de Dios, he'i Reina Valera, oime og̃uahẽ Reina Valera nde ipuru. Bueno. Yo le he visto y he dado testimonio de que este es el Hijo de Elohim. ¿Qué más querés? ¿Mm? Sí, hey, yo le he visto para los eh, que usan latinoamericana. Y declaro que este es... Ma'ẽmi ave peteĩ trampa lo mitã. Con razón. Oita, ojapo mante la imastucia ha'ekuéra. Biblia latinoamericana pepillái upéva má Biblia. Mami mba'épa peñehendumi mba'épa ha'ekuéra omoĩ. Qué tremendo ko'ãcha. He'i, sí, yo le he visto, he'i, y declaro que este es el elegido de Dios. ¿Y dónde está la frase hijo? Se tragaron. Borraron. ¿Quiénes son estos? Los que siempre mal tradujeron la Biblia. Los que empezaron toda esta falsedad de la Trinidad y demás cosas. Ha ave, na'áme ha'echaka, pero adenuncia jeýma públicamente a la traducción latinoamericana, una vez más haciendo de la suya. ¿Por qué hacen esto? Siendo que los textos originales no dicen así. ¿Por qué ocultaron que Yahshua es el hijo de Elohim Yahweh? ¿Por qué cambiaron de término? ¿Mm? Siempre con lo suyo me allá. Ah, las pintas ya. Con razón que tienen mucha duda los oyentes católicos, sí. Ha'e peẽme kuri, moõgui osẽ las traducciones Reina Valera ha la latinoamericana, ¿de dónde salió? San Jerónimo, el padre de la Iglesia Católica, otraducí va'ekue la de la Biblia al latín, la Vulgata, ha upépe ha tekotevẽ ko'ã mba'e ha'e omoingepáma upépe. Ha hembiapokuéma ndema. Si la original kuérape nde'íri upéicha ni la Septuaginta. Hijo he'i hína ha'ekuéra tomoĩ elegido. Por favor. Qué pucha che. Adenuncia jeýma che públicamente ta peju pechiã che ave la oime pereko otra forma háicha la pende jahekátama mante oĩ upéva mba'e pehechápa lo mitã mba'éva che ha'e peẽme peheka la texto más original. Ña hetaitei año mo ñanembohovatavy ñasẽma ápe ñanderovatavysái ñanderovatavýta porque jareko ko'ág̃a la jajekorregi hag̃ua che disculpa la vecha ha'e haguére peẽme. Bim, bim, bim lo oĩta. Peikuaáva la bim, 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 nda'éi bam, bam, bam. Bim, Biblia, bim. Pépe jareko la texto mare. Inclusive eguatamína Reina Valera jepe py oñemoĩ al día. Ha ápe latinoamericana jeýma otrosa. Ndotrosáirõ ha'e mba'éicha piko castellano-pe otrosa guaranípe, péicha oho chupe. Hablando de upéva, ahakuetévo. Ya lunes a viernes ko lo mitã jaike hína. Ani ág̃a penderesaráiri. Amañamíta mba'etekóiko upéva hína ko mba'éva he'i ápe hína jahecha no ko castellano-pe otrosamo oĩ bien latinoamericano. Jahechami guaraníme mba'etekóva hína. 34. 34. Este katu oime ojapo porã mba'e por lo menos ko ha che ahecháma upéva rehe ikatúma ha'e kóva ha'eha upe Tupã poravopyre. Mba'e ko okorregíta guaraníme chamigo. Nambre. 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 Ah, las pinachas. Tanto ah, los dos pemoĩ otrosa. Onegáma la. Péa la ja'ea. No tenía que ser así, pero lo hicieron. Gracias a Yahweh ñande ko ko programa rupi japilla lo mitã. Ya aclara la panorama jahávo. Y gloria a Yahweh. Oĩma. Hetaiteíma japlaya. Ya ñag̃uahẽma ápe. Pejeikéta ág̃a ya ñañepyrũta ya continua jaike jaipyguarave, jatopáta heta mba'e jaaprendéta jahávo rike. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe kotoja ñane programa Ka'ay ha Torá lovaitakuéra ñande jaikuaamoĩna lunes a viernes. Jambopu bombilla. Ka'ay ha Torá hasta el lunes niño. bueno es adorarte, Yahweh. Bueno es adorarte, Yahweh, es tu nombre, darte gloria, honra y honor. Por siempre bueno es adorarte, Yahweh, y gozarme en tu poder, porque grande eres tú. Grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grandes son tus obras. Bueno es alabarte, Yahweh. Es tu nombre. Por siempre bueno es adorarte, Yahweh, y gozarme en tu poder, porque grande eres tú, grandes son tus obras, porque grande eres tú, grande es tu amor, grandes son tus obras, bueno es alabarte, Yahweh. Nombre Yahweh.